Leishiya Tangkhulnaobing, ithum saikorali The Talk with Sorinthan Haorei wui kathar episode li welcome sāluishitdalei. Aja ithumna interesting sālāk kahai chānphei akha sāngarumshit khavai sāsei. Aja ithumna special sālāk kahai guest akhali welcome sāda chānphei sāngarum khavai sāra. Ithumna Manipur wui kashok kazang, Naganaobingwui kashok kazang, kala ithumna hi arui present situation li khi sāngikhala kajiwui maramli chānphei sāngarum khavai sāsei. Aja special sālāk eina social activist Kuira Ashang Kasarna show hili rāngarumdalei. Ithumna ali kachungkha theira, platforms kachungkhali awui kashok kazang theikahai mi leileira, makatheibing vangla aja ithum chānphei kasā hiwui manga eina awui maramli kala awui opinions ana theivāda khalei, ana theikhui kachungkha share sāmira kaji hi ringkapta hāngngai. Chieina arui ithumna ali welcome sākhuida chānphei hi maram maramda zatvā khavai sāsei. Ringkapta Ojā Ashang Kasar nali show hili welcome sāluishitdalei. Kala aja ini chānpheiwui manga eina ithum vang kachungkha theishingkhui samphangra kaji kachihān shitsangda leidalei. Aruina haophokli hāngkahai thāda, iniwui chānphei aja hiva social issue li, political issue li base sālaga sāvāngaidalei. Chieina rimeikapta arui Manipur situation hili ina khangahān sāngaiya. Ithum hi May 3rd, 2023 wui eina Manipur hili political situation ithumna expect masālāk kasā rāshoklaga, or aruila President's Rule rālaga ithum hili mi kachungkha vang phung pālāk kahaiya atam ngasādalei. Arui hikathā atam hili ithum Naganaobing hina khi sāngi do, khi sāsākha phāra, ithum kathāda advantage khuipai kaji rimeikapta nawui eina theingaidalei ithum maram maramda chānphei zatvā khavai sāsei. Rimeikapta Ato Sorinthanlila iwui ringphā ningshimidalei, hithā atam khamathā ithum samphang khangarumwui vang. Arui ngahānda khalei topic hi kala maram hi, aruiwui atamli Tangkhulnaobing kala mataimeida Naganao katongana theingailāk kahai kala theiphalungki kaji akha ngasālāka da khui. Chieina ajawui iniwui talk show hi einala teokha kangkhana or thāda ithumli mathukhangasakla khuirāra da i shitsangchaowa. Yeah. Arui Manipurli shokda khalei Ato Sorinthan, khikha hi kapai maningmana. Chieina hi apong akhali ithum Naganaowui vangva blessing in disguise kathāna. Okay. Kha ithum Naganaobingna sākhangayi homework, sākharan ot kateokha ithum masāthuwa. Chiwui vang iva Naganao sāda tarākha iva regret sāi. Kala thāda feeling chang lei. Maramva kachangkhatva hi ithum mashokranglakha ithum Naga eina Meitei hi khani alung hili thaklāk eina gap khaleina. Kala shokngailāk einala shok, thāda shokki kaji thādala leikasāna. Nagawui issue va kharewui eina rāhaoda, kala Meiteina hili oppose sārāhaoda. Chieina ajawui scenario li thāda Meitei eina Naga hi shokpaishina kajiwui, shoksānika kajiwui katonga katharing leikasāna. Okay. Kha opposite eina, U-turn eina chili opposite eina, certainly thāda maphaningsālāk kajiwui atamli Kuki eina Meitei hi rāshokhaowa. Thāda chi iva Varivarana ishili thāda issue hi divert sāmikahaina da iwui theikhuiva. Iva, okay, thāda khuisai, khuiya. Maramva ishi eina shoksāsi kajiva arui hi kachot kachāng ithumna samphangsāki kajina. Ma. Kha ajawui kachot kachāng Naganaobing kachungkha samphangki kaji hi ithum masamphangla athumli samphangkahaina. Foothills li Meitei ngalemda khaleiya khu community bing hi Nagana chungmei, Kukili ithumna chungmei. Apong akhali hāngsa kachang. Kha chithā sālala aja Kuki eina Meitei rāshokkahai hi Kukiwui khangathum agenda akha leisai. Chi rātheihaoda Meiteinala chi mungtākhavai kasā eina hithāda mei hi rāchuishokkahaina. Atam chili Kukina tribal wui solidarity mingaina ishilila ngakhumzanglaga sākhavai sāsai. Kha kasā chi athumna openly nongmei kasimbing subing zanglaga sāvālaga ashiwui atazang chiwui angle eina kasā sāhaoda ishi Naganava chithang chithāhaowa. Chieina ara athumwui Nagawui ST mamayāmara, Naga tribal solidarity chitheira chi ninglaga hishongva aja kathā akhama thāva separate, Kukiwui separate administration pa hina mangāli haihaowa jidala. Chiwui policy chi ithum Naganaobingna theiphalungra. Kakhaneli aja shokda khalei hili ishi Nagali Meiteina kayākha sakta ashiva rai sāda leihaoda ishili welcome kasā, ngaso khangai kala ngashan khangai kala hamchang khangai rida athumwui past mistake katonga chi ithumna Nagali sākahai nguihaira, yonhaira. Ithumna nganaoda khaleiya miyur hina ishili rāmakaihaira kaji hi. Meiteiwui kathem thangkhamei akhava kachungkhana realize rāsai, regret sāi. Chieina ishi Nagali ngakaowa. Atam hitharan Nagana singkhuilaga, detect sālaga, ithumwui mangā, ot mangā khuikhavai khangareo akha. Kala Manipurli okthuida khalei state ithum okthui khangarum sāhaoda, hiwui Nagana advantage khuilaga Nagawui area li ithumna development singkakhavai akha. Kala hiwui juncture hili Naganaona Manipur hili zangkasing akha. Hiwui role pa hi ishina chiyākha mangareotheithumana, mangareothuwa. Kathāda khani chili yanglaga ishiva neutral eina pamra, maintain sāra kathā, thāda chiwui concept eina vākahai hi. Neutral kaji hi apong akhali kangkhana leira, makangkhana tarākha lei, tākhana lei, makakatom lei, kala legal makasāla lei. Neutral kaji hiya, thāda justice khuikharā atam chili, yes jiakha yes, wrong jiakha wrong, no jiakha no, akha leiki jida. Okay. Kha yes la maning, no la maningla alungthungli leira kaji chiya, chiya sense of justice liva shoya jidala. Okay. Chieina aja ishina neutral mentality kaji hi, mentality maintain sāra kaji hi, kachiwui khiwui intention, khiwui idea eina kahāngkhala ithumla controversial lei. Chieina last UNC wui 2023 wui meeting li iva open eina i matui. Ajawui thāda sāda khaleili Naganaobingna politics ngareotheihaiakha Nagawui vangva plus point tarākha rāra. Kha Nagana ajawuili politics mangareotheithurakha lastly victim vātāki kaji hi ishi Naga ngasāluira. Hi khani hili machuklu. Kala UN, aruiwui Senapatiwui shongfali highway li Naganaobinglila Aadhaar card check sāda khalei hi UNC na thaklāk eina hi ngasā masāphalungra. Kapopi hi athumwui maningmana kaji iva UNC meeting li ina vaosanga. Thāda ajawui thāda sāda khaleili Meiteina chiyākha ishili yangkālaga kasā hili ithumnala chili hamzangsa kaji maningla, chiwui advantage khuikapai chang shongfava lei jina. Kha ishi chi makhuitheila leidalei. Okay. Kakhaneli Kukinala ithumli Nagali maringkaphā makapen kayākha leisālala, ai, Nagali mangakaishipaimara. Ajawuili Nagali khikha khikha masāpaimara kaji hi, ashila second thought hi lei jidala. Kha ashiwui physical reality li masāpaimada encroach kasā, irang kashok, chikathāva khalei. Kathālala athumwui idea li, naoda athumwui makaphā makhayā kaphaning chi ithum matheimana. Kha arui changva Nagali athum hi ngakaishiki kaji hi, khathringlaga lei ji. Chieina hilila, Kukilila ishina mathālāk eina handle sālaga. Okay. Ithumwui ot sākapai, nashi akhon machālu, nashi mashokalu, nashi hili mahensangalu, ithumna sāda khalei hili thālu kaji. Chiwui role chi ngareongasakngaina, kha chi mangareothuda. Aruiva Kuki einala ishi Naga relation mamathāmana. Meitei einala ishi mamathāmana. Khanini mamathāthuakha ithumwui neighbor sādalei. Thākha ishiwuiva ungshung kahaiva maningmana, ithumwui atazangva on the way li process li zatdalei jidala. Kha ishiwui atazang ungzang khavai hotkhanā atamli tongana kakatom, katongali ishina hunakha handle kasā chi darkar sāi jidala. Okay. Khanini kha akhanala nganingkā, akhanala nganingkāluihaiakha ishiwuilila hakkhakhano rākapai lei jidala. Okay. Chieina ajawui aniwui khangatak hili ishina mathālāk eina alungli zangpamlaga, khani khanili control sākapaiwui portion chi khaleina jidala. Okay. Policy chi. Chipa chi sāngasakngaina, kha chi ishi masāthuwa. Okay, ojā, ningshi arui nana haophoktu arui hi teomeikha hāngngaira. Ami kachungkhana chi hāngpapamma, arui situation li Nagana advantage lei. Kaikhana neutral li pamphai chi, kaikhana maphāmana chi, advantage ishili kachungkha lei jira. Arui hāngda khaleili ara rhetoric sāthuihaila thāda kathei. Kha in practically, khi mamei khi sālākki kaji do kajipa chila katheingai jino. Hi sāpaida, aja hi sāsāsi phāra. Aruila hi sāpaida lei kajipa chi. Thāda practically hibing hibing kajila maleisāni khala kajila thei, is it ithumwui political mileage khuikhavai vang ka, ithumwui infrastructural development wui vang ka, economy wui vang ka, social status wui vang, khiwui vang lākla yang kaji chi katheingaiwo, arui kahāng thāla, Meiteinala, Khongjainala, Nagali ngashiklaga, ot vāsāngaida khaleina, athum advantage wui vangla zangsālapai. Kha hili ishina khi sālākki kaji khalei chipa chi katheingai kala, kathānabing china khi move kathāda haophokda, haophokpaira do chipa chila theingailei. Hiwui issue hili ishina sāki kaji hi, kala kasā hi inclusive sāsera. Tonga zangserhaira jin da hāngpai jang. Number one li, athang ina hiwui advantage kakhui kaji hi, ithumwui movement akha leidalei. Yeah. Movement rida panglāk sāi. Kha chi kum khani kathum alung hili irang mashoranglakhala, kala irang hi alunglila, ithumwui movement hi, people wui movement hi, Manipur wui Naga, South wui Naga sāda kahāng ko. Hili thāda makuinem eina ithum kha ungleihaowa jidala. Mangāliva ithumwui framework agreement hi khikha sāphalungra dala rally la zata. Talk la tarākha sāi jidala. For example, chi FML wui adu ada. Ridava ithumna talk sāra jiakha Kukinala, Meiteinala paper li mamayākhangai rara phongshoka jidala. Kha ajawui zingkum khani tangkhai alung hili, kathum hi alungliva, athum mahānglākmara jidala. Maram athum eina athum ngalan zāda lei jidala. Athum eina athum hi tarākha headache sāngarumda khaleili. Yeah. Atam hitharanli ishi aruiwui CSO leida khaleibing hina panglāk eina rida masākapaibing chi, hili vaoki kajina jidala. Okay. Advantage sā kaji. Yeah. For example, framework agreement li thaklāk eina khi sāmilu kaji. Akha. Kakhaneli, ithumwui Manipur li kaphungli, Naga area li exploit sākahai. Yang, or discriminate sāmikahai issue tarākha lei jidala. Development na pongli jang. Leirangla maleikhala. Thāda, government na khana. Hiwui timing hili, hiwui timing hili, hibing, hibing, hibing da. Chi movement sāsi cha, hiwui timing liva athum khamong shoki jidala. Kala counter masāki jidala. Ridava ithumna sākhuingai, sāngai chila, athumna counter sāhao. Kathānabing athum manghao, MLA minister athum chungmahao, Chief Minister athum sāhao, Commissioner athum chungmeihaida hiwui policy ngariao jidala. Tribal wui issue kharāli, ST wui kharāli, Kukina akhavābing chungmeihao. Hiwui ngariao jidala chi. Ajawui timing li pura breakdown sāhao mo hi. Chieina akhala, akhala mangariao kapai khalei dala. Kha government wui system ma, budget va, raisāhaida suikatā maningla, system ma khangasā maningla. Chiwui alung chili, Nagawui area li, athang exploit sāmikahai, or discriminate sāmikahai, yang, or thāda khangateitei khikha sāmikahaibing hi, hiwui hili policy sālaga, Nagana chiwui thāda maximum opportunity akha chi crack sākhuilu kaji sādala chi. Laga movement chili panglāk eina khavao chi, athumna silence sāki jidala chiwui hili. Thākha, oh, kaji chi akha, kakhaneli athangwui MLA ithumwui leida khalei leader bing hina, elected bing hina, unitedly, khokkha sālaga, achiwui hili, zang ngariao kapai lei jidala ithum CSO bingna backing sālaga. Chiwui ngariao kapaibing pa chiva athang kahāng thāda, chothākha ithum kaphung hili, Nagawui area hili, ngachangna haira, hithāhaira. Achiwuili hithā sāsa, budget hili sāsa kaji pa hi, hibing hina zang ngariaoki kajina jidala. Achiwui timing hiliva, athum oppose masāki jidala. Masākapai lei jidala. Oppose sākha ishina threat sāhaoki jidala. Ai thākha nashina oppose sākha ithumla ngateithuihaora. Kajiwui mentality, chiwui mechanism jang, chiwui diplomacy chi ngariao kapaina jidala. Chieina arui hi, Naganao akhana panglāk eina matuilala, vaolala, hānglala, MLA akhana hānglala. Side khangateiteiwui eina, arui chang, hiwui chanja hili, athum silence sāra jidala. Chiwui advantage chi khuilu kaji sādala chi. Nana kaphaning hithākha ithumwui MLA bing, ithumwui MP ranu, ithumwui CSOs bing ranu, aja situation hili khuiran chi makhuirarda leimana, fail sāhaowa kajiwui opinion eina leida khalei kha, athum hotnada lei jiakha, athum hi sākapai process, sākapai process li leida theikhuili do. Makhuimana, ot masāmana, chipa chinvangna ithumna regret sā chang. Okay. Ishi leida khalei MP, kala MLA leida khalei Nagabing united masāmana. Thāda Naga MLA na kajina. Party la ngateiluihao. Party ngatei sālala Naga akha sāda, akha issue akhali ngarumlaga, policy semlungki jidala. Arui Nagawui MLA tharā khalei hi, akha zatthuihaira, chiko leida lei. Opinion ngatei ngateida leiya, kala party ngatei ngateida ngasoda lei jidala. Chieina arui kahāng thāda work program kasang chi kasā, chi kasāli athum hi pamrumlaga shaping masāmana jidala, frame masāmana jidala chang. Okay. Chiwui tākhanar chi tarākha lei, khangachā kharewui thāda, kachāwui party leilaga sā thāda chiwui style eina sā jidala. Kha whereas Kuki pa chiva, athang rida mangarumsālala, party ngareisālala, achiwui issue hiliva, athumva platform li vāngarumhaola chi. Chieina mangā chi athum khuimeikahai dala. Whereas Meiteila teomeikha, party akha akha hithāda party, Congress, BJP da hunkhangarok tarākha leisālala, athumwui CSO bing, COCOMI, Arambai Tenggol hi pangkāhaoda, athumna control sāhaida, Meiteiwui MLA bing hila. Khokkha kasā thāda matheisālala, alungliva, athumwui Meiteina yekda khalei frame chi, chili katomserlaga, khareli makatomla chi, achiwui janjaliva ashila akha thāda zatda jidala chi. Teomeikha thāda media li matuikhangarongda, mangkaishila zatda lei jidala chi. Arambai Tenggolna sākashok, Meiteiwui politician khipāna against sāda, yeah, COCOMI khipāna sāda. COCOMI na sākashokli athumwui politician khipāna against sāda. Chili kahāngna wo chi. Chithākhamei eina athumna chithāda sāi chi. Kukiwui khipāna athum MLA tharā chi akhali zatda lei dala. Kha ishiwuiva silent thāda kasāna, neutral, neutral jilaga, Ukhrulwui MLA bingna plan akha thāda zat, Tamenglongwui shongna akha zat, Senapatiwui akha zat, Tengnoupalwui, Chandewui zatda jidala. Hi katonga hi ngarumlaga, thākha achiwui hithāda kasā atamli ishi Naga kathāda zatsāsi. Naga kali nganingsāsi, Nagana khi sāshoksi khala kaji hi, athum chiko tharā hina yakki kajina jidala. Kha hi platform chi, okay, maleithuwa da, masāthuwa da. Okay. Ojā, phaira, aruina opinion share sāmi kahai chi. Da thākha arui athumna sāran, arui nana kahāng thāda, kasāla makasā hiwui eina ithum yaruibing, ithum Naganaobingli khi apong eina kathāda sāzat lei do? Tarākha sākazat leira. Arui sākazat hi chang, athumna united li nganinglaga ot sāsā chi chiva, arui program singkāda khalei, sangkāda khalei, laga aruiwui officer bingwui khikha sāda khalei, recruit sāda khalei, akha akha sāda khalei, contract mida khalei katonga hi, ajawui atam hiliva, Nagaland, Nagawui MLA tharā hina mathālāk eina role sāsi kajiya hi athumna monitor sāpai kajina. Chiwui Naganaobingli advantage tarākha lei. Ara athum chikathā chi masārarthuda, ara Nagawui individual eina group eina thāda approach rākhangarok atam chili, aruiva government la maleithu, government leidala, leisālala, rida government china thāda athumwui line akhali athumla zathao. Hiwui sāhaida ithumwuili sākharan miran aruiwui rida suitāmeida, work program, development program hi rida suitāmeida rāda leiwo. Ishiwuili rāda leiwo. Chiakha, laga chi, ina hili hāngngai pava, Meiteiwui kachot kachāng leisālala, mi kathi tarākha shoksālala, ashila khangashei rātheihaoda kala aja issue hina ashili mirangngasaklaga, athumwui future shape akha, frame akha, concept akha, or roadmap akha va semhairawa shiva. Shi leihairawa, lungli ngaranpinghaira jidala. Whereas hishong Kukila chotsālapai jidala. Kha athumli struggle sālaga stable sākhui, ara chotlala athum nganingvāthei kahai. If Meiteili mangashi sālala okthuipai kahai. Chiwui struggle sāsālala akha rāhaira jidala. Yeah. Rai kasālala, ara ashiva, ishili sālala, akhali sālala, chiwui capability, capacity chi rāhaira de. Ishiva zero hi ara nil hi ishi dala. Minus hi ishi dala. Ishiwui 2.5 years hili, ishiva thāda keka, thāda silent akhon mashoklaga leikahai hi eina, ishiwui vangva promote kasā, upgrade kasā, ot akhala malei jidala. Kukiva hāngsei jidala. Hiwui alung hili, hiwui rai mana eina, ashi mi kachungkha recruit sālaga training sāhaira. Pheisā kachungkha athum akhur phākhoihaira. Khullai kachungkha losanghaira. Shongfa makhalei leisanghaira. Athumwui town li mataisang tarākha leihaira. Khu athumwui connectivity maleisā chi connectivity leihaira. Athumwui tower, mobile tower maleisā chi leihaira. Shongfa maleisā chi leingasakhaira. Drinking water maleisā chi leihaira. Chi arui ka Manipurwui work program li thāda yanglu jidala chang. Chilila shoka jidala. Athumva something new creating. Chang, thāda new creation akha rāhaira jidala. Out of nothing. Maleisā chili. Chieina Meiteila, chotte chithā sā chilala, athumla something ajawui hili rāngarumngasaklaga. Okay. Athum economy kathā sāra, naoda kathā defense sāra da, Arambai Tenggolna akhana, mi recruit sālaga more than 51 lakh hi train mihaira. Khullai mataisanghaira. Ya athumwui plus dala ara defense wui vangva. Ai, ishiwui khikhala jidala. Ishiwui khi tongkhala. Government wui kachungkha hi property hi Kukina enjoy sāhaira, seize sāhaira jidala. Meiteina sāhaira jidala. Tampalina Meiteina, kaphungwuina Kukina. Thākha ishiva, hiwui alungli, ishi Naganava khi sālikhala jidala. Nothing. Chili kahāngna chi, tao. Yeah. Sorry. Shunga arui chili ina khamathā katheikhuida lei chiya. Chotsālala, Kuki or Meiteiva, for better preparation. Yeah. Or ani arui arui vang hi mathāmeida khokhayang khala sākhuilaga, athumli mathuikasang hi theida lei. Arui ishi Nagawuili khilākhala chi ithum amik eina chiakha matheikharar thāda theida lei. Okay, arui hili ithumli zatnalāk kahai tuiyār kala ithumna katheila theida khalei, ithum Manipurwui alungliva, Meiteili mangashikakhava, or Meiteiwuili ithum otsak mangarumkhava, maokthuirarmana, maokthuipaimana. Or ithumwui akha akha chilala ithumwui mibing hi, or ithum kathāna chiranu, ithumbing hi athumli ngasolaga, ot sālaga kapampa hina, ithumwui vang hi advantage makhuila disadvantage eina leishonna kaji hi hāngshonda leifui. Nawui opinion li ithum hi Meiteili okthui ngarumchingpai shonrala hi hithāda leiphalungki jiakha, arui situation li khi advantage khuipai lei, or maningkhava, athumwui azingli, athumli ngarumlaga thāda okthuiching kajipa hina future la kathākha athum eina kaikhanava maokthui ngarumpai phalungna kajiva hāngda leiva kha, in reality va, athumli ngasolaga okthuishonda kathāda thei. In terms of policy making ranu, economy ranu, ithumwui government khikhi ranu, athumwui control li leiserfui saiwo. Da hi kathāda breakthrough sāsi do? Hi mi katongana theingi to Sorinthan chang. Number one li, Ithumna mangasomara, mangarummara kaji hi. Ithum thāda matuilaga thākahainava masāpaimara. Hiva ithumwui alungli concrete policy akha semser semlaga, ithumna ot sālaga, ithumwui otsak chieina, ithumna mangarummara kaji rāki kajina. Thāda mangarummara da khamorli matuilaga, ithumwui otsak einava khikha maleima, maleimana jiakha, for example, arui kaphungli university maleimana, medical college maleimana. Ithumwui engineering kayākha lei, ithumwui doctors kayākha lei, ithumwui facility kayākha lei, ithumwui kakazā kakhanang kharā tharanli arui kali vāura. Ithumwui economically stable sākahai mi kayākha lei kaji hila point akha ko. Chieina ngarumsa kaji maningmana. Ina hāngda khalei pava, arui khangarum makhangarum hiva ithumna maningmana. India na system china ngarumsak kahaina. Ishiwui talk leida lei, ishiwui aspiration leida lei. Chi ungshung thangva, ithumna ngarumngailala automatic thāda ngatei phalungra. Ithumwui talk chi maungshungrangthuda ithum khangarumma. Talk chi ungshung thang chi ithumwui solution rāthang, automatically chithang thāda ngateihaora jina. Aruiva ithumla India chingli pamserda lei. Yang, ngateikhavai kasāna jidala. Chieina aruiva system alungli okthuihaoda, ithumna ngarumngai, mangarumngai chi ina hāngda, nana hāngda, china solution maningmana wo, iwui pāngli maleimana wo. Da lei, Nagawui pāngli leihaosi chi, akhama changla ngateihaosa wo. Kha ngateilala naoda, ithumna theiki kaji pava, ithumna ngateida mangarumda okthui sālala, ashi eina ishi hi neighbor va sāshongra. Chiakha, kakhaneli arui hi ithum khi state ta, ithum hi Manipur na wo. Na arui, nawui certificate any li na kachiwui eina khala chieina Manipur na da hāngra wo. I hi Manipur na wo. Manipur li kapam akha sāhaoda Manipur chiwui i right leishonna ji. Chieina ara Manipur wui land hi yanglu. 100 chili 10% jihaosa, 8 to 10% hi valley na wo. Thākha 90% leida lei. 19 hili Kukiwui 15 to 20 na wo. Churachandpur khangatei te chang. Chiakha 30% khuishok hailala, 70% leida lei de. Ithumna concept li nguida kha akha lei. 70% hi Nagawui ngaleina wo. Manipur hi Meiteiwui maningmana. Manipur hi Kukiwui maningmana. Ithumva Kukiwuina, Meiteiwuina da phaninghaoda tao sorin tha. That's wrong. Totally wrong. Chili ithumli ungshungsa. Chieina victim ungsāna. Ithumna hāngda khalei pava, iwui concept clear, very clear. Manipur hi Nagawuina. Maram, the land belongs, 70% belongs to Nagas. Meiteina 10% chi athum accept sāi. Square na pālu. Kuki china pāyanglu. Kangpokpi ashiwuina da mahāngpaimana. Tengnoupal mahāngpaimana thākha only Churachandpur and Pherzawl. So it becomes 15 to 20%. So out of 100, 30% minus sāhaolu. 70% belongs to the Nagas. Yeah. Thākha Nagana mapu sāda leilaga, why should we so scared? Akhoi ithumna thāda Meitei azing, no, ithum azingli pamsaksa kajina. Chieina ishiwui solution rāthang, 70% chi thāda zathaora, mangarum ngarumra jila, oh, intact eina Manipur la rākapai lei, ithumwui solution hiva Nagawui vang maningmana. Apong kali hāngsa kha hiva North East wui or Nagaland ishi khangarumli, Manipur la zanghaipai. Meiteila ithum azingli okthuihaipai. Arui phā makatā vangna. Kha arui tāmamanda lei. Yeah. Yang, hiva ithumva India li mazangmara. Meiteila mazangmara da sāda lei. Meitei mangla mararmara. Kateonao ashiva. Population chungsālala ram kateonaonaona. Ishiwui solution hili athumna thangmeisi jiva. Ithumwuili shurlaga, ithumwui solution chili akaya kasāda akha mapampai. Chiwui far side eina phaninglu. Thākha na ara Manipur hi Meiteiwui ngaleina, Meiteina hakmei, Kukina hakmei, chungmeida ithumna ningteothuihaiakha, chiwui advantage athum khuishonra. No. Yeah. Ina hāngda khalei pava 70% ithumwuina. Ithumna munra, ithum azingli pamra. Mamayāakha, nashi shokhaolu, ishi 70 da rāra sāra. Kha arui changva, intact eina state akhali leihaoda, ithum chiwui vang Naga MLA la, ithum elect sālaga iwui MLA nava Manipur na da vāzangda lei. Laga naliva, iliva mangarumlu, mangarumpaimana kaji. What do you mean? Nana khi sense khala thāda machuyangna. Chieina mangarumsa jiakha firstly MLA maleialu. Okay. MLA katonga resign sāhaolu, employee masālu, ithum khalatta okthuithei kaji, struggle akha sālaga chitheira. Thākha yes, chili ithum sāsa wo. Kha aruiva state akhali ngarumhaoda, state chili athumna mahenpaimana. Ithumli athumna, khi to, supersede masāpaimana. Kaji eina, ithumna khamatui, ithumna sāsa kaji tuina jidala chi. Yang, chieina ithumwui right lei, ithumwui khikha lei, aruiva hili pamngarumhaoda, ithum katonga chi khangarum sāhaida, peaceful coexistence chi maintain sāshong phalungra. Number one. Number two li, kaphungli budget chungmeida khuirāsa, separate khuirāsa kaja atamli, Meiteinao miyur hili ithumva, ASEAN ishiva ngalei dispute maleimana. Thalaina mi kaikhana phap tākhui ko. Maleimakho. History la maleimana. Kha athum Manipur makaipaimara kaji tui mamei. Aja ngalei dispute khaleiva Kukina. Chieina ara, ithumna machukki kaji hi, ithum aruiwui leida khaleiya Nagawui khikha hina hili mazangphalungmara jiakha ithum khalatta okthui kathei, ringkathei. Arui thāda na hānglu. Anything na Imphal matākha masāpailei. Na Delhi vāra ji, air flight tongra ji, kachili tongra, chi tātongra. Nawui Chief Secretary kali pamdalei, Imphalli pamdalei. Nawui Governor kali pamdalei, nawui DGP kali pamdalei, hili pamsatdalei. Ithumwui fund chi kachi eina chihoshokdalei, hiwui eina chihoshokdalei. Thākha ina hili mangarumra, mangarumda vaoda khalei, what do you mean? Kakhalam makhaleina, hopeless na. Chivang eina ithum khalatta okthui katheiwui apong leihaiakha, automatically. Okay. Yang, infrastructure kaphung tongli semkahaolu. Ina university li matamlala mayai kajiwui picture rāthang chi, mangarumlala mayai wo. Na arui ithum MU li admission masangphangrokla leidalei. Thākha, kathāda Manipur li mangarumra kajiwui khi sense eina rāki jikhalei. Tolopa chili kaidalei. Chieina thākha mangarummara jiakha firstly sāki kaji hi kaphungli hillwui university mathālāk leihaolu. Medical college, hospital mathālāk leihaolu. Kala ithumwui fund ngateihaolu wo, budget ngateida haosa wo. Kaphungwui budget akha ngateida ithumna kaphung mibingna semhaira jiakha, yes, i Imphal matālala mayai, mangarumlala mayai wo, thāda leishira eina khongnai zāda pamsa wo. Kali leikhala kajina. Kali leikhala, example i hāngke, ishi Tangkhulnaobingla phap tāranu. Atam akhali Manipur li, board li, affiliate masāmara ithum hili exam mathāmara Nagaland li vāthālaga thā kathā arui kathāhao. Ai chi ngahānka yanglu jila, Sorin Tharandali ina hāngke jidala. This is the example. Thākha arui firstly MLA bing resign sāngasakhaolu wo. Naga hi Manipur state na. Naga miyur hi Manipur li okthuidalei kaji India li chitheida khalei hiva MLA bingna dei. Ashang ina Sorin Tharanda maningda ili matheimadei. Ara Delhi li, Central li, Assembly li, who is Ashang, who is Sorin Than rāhaora dei. Delhi na theida khaleiva, how many Naga MLAs are in Manipur state? There are 10 MLAs, Naga MLAs in the state of Manipur. Tolop khuida leidei, facility khuida leidei. That, no, how do you mean? Na kathāda hāngki jida. Chieina mangarumasei jiakha MLA bing maleiaranu, manganairanu. MLA nava Chief Minister li ngathong ngazing, Meiteiwui Commissioner bing, MLA bingli pipam zāpamdalei. Laga nali ili Meiteili ngarumei jida. What is this? Ithum miyur hi, thāda, tui khamatuili, bichar kasāli, akhava sāpamhaira. Reality eina masāmana, reality eina sāsa jiakha aruina kahāng china. Yeah. Yo, akhama zangla i Ukhrul kāhaoga yo. Ngateihaosa jiakha tongli breakthrough sāhaolu. Yang, kakat khipākhala, ithum chili officer kayākha chili pamda leilakha. Yang, aja ithum sāzatda khalei pao, ithumwui, Nagawui khikha mungshungranglaga, hunakha. Yeah. Akhon mazarla, peaceful coexistence maintain sāsa kajina. Okay. Ithum akhon zarhaiakha, arui Meiteina ishi hi sāngarokhaolu. Ithumwui peace talk li hakkhanhaora dei. Na makathei dei, Saronthan. Athumna central li, RSS li, Meitei pasina link leimei dei. Pressure mira dei. Chiwuivang eina peaceful coexistence maintain sālaga ishiwui target, ishiwui destination pa chi, okay, focus sāsa kajina. Yeah. Arui nawui kahāng chili khamathā point akha ina catch kasā chi, ithumwui alternative pa chi. Mathāda mang, yes, nang chithai chi. Yeah, yeah. Alternative ithum khalatta self reliance sālaga. Exactly. Maokthuipairangthuki da arui hi Manipur alungli coexist sāda khaleina chi leidalei. Arui thākha ithum alternative kaphāwuili or ithum Nagawui common goal jihaosa. Ithum Manipur alungli ranu, ithumwui Naga as a whole li ranu, ithumwui politicians eina ithumwui social activist bing, ithumwui social workers bing hi, nawui kaphaningli, ina ngahānkahai pana, ithum hi yaruina yangkharālila, khokkha sāda matheimana. Matheimana. Politicians bing, ithum social activists or civil society organization li zangda khaleibing hi, ningrin akha makhangarum thādala theiya. Thāda kachichāwui interest eina leida khalei thāda thei. Nawui kaphaningli, hina ithum Nagawui, ithumwui kahaoda khalei, ithumna rinda khalei, atazan chi mungshung kharar chi hiwui, hinala root cause akha ngasāda leilāk chi theingai. Or maningakha ithum iwui ka, nana laa thang hānghaira. MLAs bing, ithumwui kathānabing, civil society organization kathānabing hina khokkha yangkha sālaga ot sāsa chiva ithum yaruiwui vang kannāpaida leikha, yaruina yangkharāli chi akha matheida leithukida, hina issue hi, hiwui cause akha ngasāda leilāk chi theingai. Mashunglāk eina nawui question chi. China, ithumwui yarui hi khokkha masālākmana. Leader bingla khokkha masāmana. CSO bingla khokkha masāmana. Aming eina kasā thāda khalei mangmei. Reality li maleilākmana. Chi katiwui means va, otsak mangarumrarmana. Chieina ina hāngngai pava Naga miyur semsa, Naga ngalei semsa, Nagawui ithumwui khikha sāsa kaja atamli BJP, Congress chiwui chawa chawa makhaipaimana. Katonga hi Nagawui common cause li nganingrumlaga zatki kajina. Chieina ithum ning haplungra. Kha Nagawui kathāna kachungkha, CSO kathānala ning teonanalaga, nali hohaikha, na rāzanghaiakha iwui popularity shuitaihaora. Ili nana teo themmeihaoda, sāngmeihaoda chang, na platform li rāzanghaiakha iwui popularity maleiluimara. Kajiwui ithumwui hiwui sense hi tarākha lei. Hi CSO kachida kathāna kasālila chang, committee alunglila, MLA alunglila, ithumwui hi leihaoda. Chieina ithumli kahaka block akha, stumbling block akha ngasai ojā, Tao Sarinthan chang. Chieina arui hāngda khalei thāda, ithum hi, ithumwui aspiration maungshungranglakha alternative hi must na. Hi makhalei vang eina ithum hi progress makhaleina wo. Hi makhalei eina ithum hi victim tāshong jina wo. Kha ithumwui khikha chi maungshungranglaga alternative akha leihaiakha, ithum khalatta mangwui concept chi practice sākashap, ideology chi practice sākashap, zākashap akha leira jidala. Aruiva nana concept khamathā akha khuishoklala, system na masāpaimara. Maramva ithum khalattawuina kaji akhala maleimana jidala. Mix up khangarumwui serna jidala. Nana arui hi concept akha khuishoklu jidala, mamayāmara jidala. Thākha khi sāpaiura. Chieina alternative arrangement akha hithāda zatsāsa kajiwui athumli mangarumlākla. Chang, athum mazanglākla, athumwui decision, ithummangna decision khuilaga zatkapai alternative arrangement akha leihaosi kajiya, ithumwui vang progress sāki jidala. Ithumva katonga hi arui connectivity hi through sāda leida. Meiteiwui society li chang, government li, Manipur wui government li. Chieina dala ithumwui akhala masākapai chi. Okay. Ojā arui politicians bing, civil society organizations bingwui khokha masākapai hi. Khokha sāda otsak mangarumkapai hi. Khina ngasāsāmara? Chiya, pailāk eina kahāngli chang, ina kahāngke. Electoral politics li, ithumwui CSO bingna pārā tharkasangwui. Okay. Division na. Chieina ithumva from the very beginning, khareli ishina vaosai. No election but solution. Ithumva chili stand sālu kajina. Aruila ithum electoral politics hi boycott sālaga, as is Naga eina da pamsa kajina. Ithumva, kha athumna vāzanghao, vāzanghao. Jiakha chiwui advantage chi India na khuihao. Kala thākha chili zangda zanghaola, hi semkālu jiakhala chila masemkāra. Alungli hailaga, okay, thāda nawui iwui apai phungwui vang, ithum hi hunakha thāda kahai thākha, chi pamthui kahaidala chi. Hāngkha as ithumna si masāpaimana, hi shongla chithāda matuira dala. Kha awui kashak kazāva mavāngasakla. Hang? Chieina arui nana hāngda khalei chi, ithumva, ithumwui CSO bingva iva, ishiwui aspiration tok leihaoda, ithum India wui electoral politics li ignore sāhaoki kajina, mazang tātāki kajina, Tao Sarinthan. Da, thāda hili involve sāda leilakha eina tangda, ithumli division pamkhamei hiva, ithum nathum nganuilakha experience leikahai otna wo. Chiwui factor ko, achi chiwui factor kakha lei, ithumli kazā chi china. Chieina zangda zangphalungra jiakha mathālāk eina control kasā. Zangda zangphalungra jiakha, mathālāk eina ishina control sākashapra body akha leiphalungra. Kha ithumwuiva chi maningmana jidala chang. Okay. Ojā hina, ara ina personal question akha hāngngaile, ara ini general sālāk eina chun discuss sāhaine. Ara ithumwui Tangkhul society wuili ungngai jina. Tangkhulnaobing kachungkhana nali appreciate sāi, na vocal sālāk eina, ithumwui kashok kazang kachungkha issue li nana matui kazatwui. Certain section of the people, mi kaikhanava against la sāpapamda lei. Ai, Ojā Ashangva ishi khalatta kakhet mangda lei. Ithumwui CSOs bingli, ithumwui MLA bingli kakhet mang eina theida leiye. Awui shong eina constructive sālāk kahai chi akha matheimana chila matuipapamda lei kala athang teomeikha ina hāngngai thāda, aliva Meiteina shichinlaga, ithum khalatta khonzar khavai, ada ali sāda khaleina kachila leipapamda lei ko. Chieina arui yaruina nawui situation, na arui hikathā situation li nawui opinion kathāda leili, kala hithāda mina matuida khalei hili, nawui comment kathāda mingaisāra? Hi thāda ngahānngailāk kahai question na chang. Athang ina haokaphokli teomeikhala hānghaira, chihaira thāda chila chi. Arui Meitei hi ina senglāk eina hāngke, yaruina lam theina theikhuiranu chang. Aruiwui situation hi leihaoda ithumli shikachin thāda katheina. Rai kupkahaina, normalcy rākahaina, peaceful leikahaina, Meiteina maringphāmeikapki kaji, malung vāmeikapki kaji ilina. Ithum Tangkhulnaobingna, Naganaobing hi matheimana. Aja ina matuida khalei, vāda khalei saikora hi Meitei tarākha ngahānkāngai lei. Kha thāda ina hānghaola, athumwui situation hina ithumli counter masākapai. Okay. Leihaoda athumli akhamor khalapda lei. Chieina kaikhanava theikhavābingna, iva mashun chili teokha khamatui kasāna. Nagala shoilala, Meiteida general eina okthui ngarumhaoda. Aruiva Nagava raiva maleithula chang. Naga eina issue khipā maleila. Leisi chiakha ila Nagawui eina matuira dala. Kha aruiva Nagava neutrally pamsa jihaoda, ithum kashoi kalang chi kahāng khamatui maina. Kachi kahāng chi, aja hi normalcy eina leisāsi chiakha, Meiteina ili mamayālākmara, kashaolo shaohaira, tula tukhuira. Okay. Akhama situation kupkahaina ina hi continue sāsi chiakha, ilila rāra, ina ara maram chi hāngki jidala. No, mina chi phap tākhanguina. Ithum Meiteili khararmeikap chi ina. Now, iwui talk show katonga chi thāda yanglu. Kha mi hi directly mi khangapeopa chi, na mi ngapeowa jiakha malung vāthaoda. Sina kathāda mi ngapeohaokhala jiakha mi hi rāda. Kashoi katonga chi mahāngpaimana. Shoi katonga kahāng chili khamathāla, chang, kateokhala khamashung chila athumlila hāngphalungra. Kha katonga khanguimang hāngpamlu jiakha, chiva diplomacy li shoi. Ina aja ina hi sāda vāda khalei mina matheimana. Kha number one li, Imphal alungli, Tangkhul mang maningmana, Nagawui sāda problem kateo, kateo, teo, kachungkha shoka. Gari khali shaokahai, chiwui dukan demand kasā. Hi mahāngpaimana. Thousand, thousands i vālaga problem kachungkha solve sāmikahai lei. Okay. Hiwui relation hi, chieina athum i Meiteiwui, Meiteina ili khikha sāi kaji tui maningmana. Ithumna khamayā maram chiva, ina Kukiwui history hi mashunglāk eina hānghaoda, Kukiwui hi athumna khipā mahāngmirarmana. Naga khangateinala mahāngmana. Okay. Chiwui ithumli support kasāmana. Kha Kuki Meiteili shoida khalei, katonga openly khamatui chi ithumna. Chieina athei ina hānghaola, ithumli chi phaningda khalei chi, no, arui hi, ithum Manipur state li okthui ngarumhaoda diplomacy ngareosa, Tao Soringtha. Nagawui kaphaning akha sāshokra, arui hi separate, aruiwui budget akha semra jiakha, confront sālaga sākha ot maungtāmara. Confront sālaga ot sākha maungtālākmara. Okay. Kha Meiteili ithumna singkhuilaga, ithum ngaraichāda leishilāk eina okthui ngarumsa. Ya? Nathum ithumli disturb masālu, ithumla hi hi sāi, development hi imbalance sāi, economic imbalance sāi, chieina ithum hi thāra da athumliva convince kasā kazang, lobby kasā kazang, pursue kasā kazang, issue chi chang, athumva phā makatā miyurla ngasālei pampam, dharma ngatengraoda, kha educate sāki kajina. Na chi Meitei thingthingli ina TV wui, media wui throughli educate kasā eina Meitei kachungkha phap tāla silence sāi. Okay. Avā khararwui khaung matang chi Meiteina nathum khanguina kaji hila matuihaira. Aja border fencing hila ina tarākha matuihaira. Meitei khipākha counter masārarmana ya. Ara athumla ash maiwei. Border fencing chiva ithum mathingsa kaphārawei. Avā khararli ithumna maungsak chi shoya kaji hi. Kala Nagali ithumna kaji chi. Ina sāda khalei mission akhana wo. Mission akhana. Vareshi kachungkha kanhaira. Vareshi church makāpaila leida khalei kāngasakhaira chang. Hi Tangkhulnao Naganaobingna chi matheimana. Kha ina Vareshiwui kuihon ngahonlaga matuisi kaja, iwui platform maleimana. Maram athum Hindu society da. Then ina hikathāwui peaceful coexistence wui kuihon ngahonlaga alungliva Vareshiwui ot kasāna. Kala ithum issue phap tākhavai kasāna wo. Then ara nali ina example hāngki jidal. Nextly, or arui hi Nagawui budget akha kaphungwui akha khuirāsa kaja atamli Meiteina ishi confront sālaga ot maungtāmara. Confront masāla, mathālāk eina phap tāngasaklaga ithum kasā chang ungshungra. Chieina ara Meiteina thā khipāli regard sā khipāwui tui khui kaji chi. Meiteina ali ili shi kajina da hānga. Thākha, for example, arui hi, aruiwui janjali any MLA akha rāno Meitei, Nagawui sena Meiteili tui hānglala manganāmara. Kha nawui maram, Nagawui maram hi hānglu ji ili hānglu. Ina kahāng chitharanli, Meitei akhon mashokmara. Hi policy na wo. Okay. Thākha khipāna yuilui. Iva Naga vang sāda khaleina. Iva Naga, chieina athei ina kahāng chi alternative arrangement akha. Okay. Ithum khuirākhavai sāphungra. Kha makhuirāthuda system china inili bond sāngasakchinghaowa wo. RIMS chi Manipur katongawui chili semhailaga. Thākha i BP stroke kakazāpa chi RIMS li mavāyang kha masāpailaga. Chief Secretary akhamang haoda Chief Secretary wui shoi darkar sāhailaga. Yeah, yeah. Thākha khipāli hāngungki chi. Okay. But arui nana kahāngli nava diplomacy. Iva diplomacy khangarāna. Diplomatic sālāk eina approach hi leida. Yeah. Ara few section of the public nava, Ojā Ashangwui hi publicity ningchāngaida. Meiteinaobingwui talk show li vālaga, ashili appease sālaga, kha in one way, ithum Naga khalatta, ithum kathānabing criticize sāi, kala Khongjaili tui ashili, ashiwui khangwui vang tuilaga, Meiteinaobingwui thāda hearts yuikhui khavai, Meiteinaobingli ngashikhui khavai kasāna. Kaji hi angle chi teomeikha pessimistic sāda hāngda leiya. Da arui chi chili nana hāngda khalei pa da, chithāda kasā hi eina arui nawui shongza pa hi eina, ashili kasā hi, ithumwui Naga khalattali khetlaga, athumli appease sākakhui kaji pa hi mashungrala, kaji hi question sāda leiwa, Khongjaili zakshi matuilaga, ithum Naganaobing hi, Tangkhulnaobing hi, to Sorinthan jang, phap eina dolan kasā mina chungmei. Okay. Reality matheila, atungli thāda bichar kasā jang, or phap eina communication gap. Ini hi, ina nali nimong haiakha phone sārālaga tao Sorinthan, i chi maram chi phāmatāthuko, kajila maleimara. Kha ina nali nimong chieina, ai tao Sorinthan sāda khalei chi china da, ithumwui Nagali hi kazat chi zata. Ina kachangkhat hāngki jidala jang. Ina hāngching kaji chi. Thākha, arui hi, for example, i appease sālaga or akha sālaga Nagali kharkahai chaikahai maleimana. Athei ina hānghaira. Arui ithum hi Manipur state li, state maningmana jiakha i vāzang khavai darkarla masāmana. Holala mavāmara. Iwui apam, Naga apam chili i matuira pamra wo. Aruiva ithum hithāda pamngarumlaga, ashina ngathor ngazin, chākhami population li educate sālaga, athumwui maram mang hāngda khalei chi. Khanganābingna, mi athumwui lakh 15nava, Manipurwui 20 population leida khalei, langmeida khalei, yang athum mangwui mayang zangda khaleibing chiva, athumwui kuingatokli chi thaisangmihaoda. Thākha ithum pamngarumhaoda, ithum state akhali pamngarumda leihaoda, chiwui leida khalei media, chiwui media chiva, aruiva ashiwui mangna da mahāngpaimada. Manipurwui aming singlaga sāda khalei da. Yeah. Chili ithumna platform akha vākhuilaga correction mathang mathang khami chi maleiakha, ithum issue pa hiva athum Manipurwui population mi kachungkhana matheithuki jidala, deny sāhaoki jidala. Plus athumwui matuida khalei chimang chili athumwui kuingatokli mashungngaida vāthuihaoki jidala generation generation. Chili ina thāda nasa thingkha chili, jang, kachar akha, rock akha vāzanglaga thāda khavao chi kathāna jidala. Chili alung chili vāzanglaga, ai chi nguiya, na khalei na chi nguiya, Nagawuili hithai, i Nagana, ithum Naga leifui, ithum right hithai, nathum hithāda nguiya, ngasoi chi nashila chithai, history chithai kaji chi, ina chili marak marali thekzanglaga mibing athang ngateida idea vāhaoki kaji chi, china breakthrough kakhuina jidala. Okay. Ithum mibing chipa chi matheithuda. Okay. Thākha arui, for example, haihaosa. Ithum khipākha mazangakha, athum mang achei pamda khalei chi, ithum issue chi khipāna theiura. Athum mibingli khipāna vāda hāngchitheura. Athumwuiva nganāngaila manganāla, media, social media tamsāhaida i mazangla athumwui nganā pamda lei. Ha? Ithumwui ngatong nganā pamda lei. Thākha athumwui chili ithum discussion sāpamthuihaira jidala. Thākha arui ina topic horsangda khalei iwui chieina diverse sālaga mi kachungkha leida lei jidala. Thākha thāhaoka wo. Thākha aja ithum state li ngarumda lei, athumna sāda khalei vāda khalei chili, ithumwui mi akha represent mazanglākla pamhaosi kajiya, ithumwui benefit leilākla. Ithumwui tākhanar dei. Yeah. Mashungshok kapai kateoteo, thākha phai i thāhaoka wo. Senapatiwui eina, Tamenglongwui eina, Chandelwui eina, khangatei akha phāhaosa wo. Mi akha shoklo kaja atamli, ngachee sera khip makpa mashokmana. Masamphangmana, thāda kahāngmei. Imphalli cho na rāzanglo, na rāzanglo da hoyangai, marāmana. Laga shimli pamlaga, yo. Ina Tangkhulnaoli, Naganaoli, Chief Secretary mirānlaga makhami. Nashina dei, hila vāhāngshokhaira. Chieina employee bing tarākha ringphāhaira, jang. Kala minister makhami. Nashina discriminate kasā, underestimate kasā, exploitation kasā, jang. Yo, hi theichangda khalei hi, Meitei kachungkhala as mashunga, hiya mashunga. MLA kachungkha realize sā. Thākha chi khipāna, chiwui mission chi sāhaora khala jila. Okay. Hiwui point eina iva kasāmei. Yeah, yeah. Phairoja ningshi nana, na personal sālāk kahai question ngahān nana, nawui opinion share sāmi kahai chiwui vang kala arui nana hāngkahaili Meiteinaobing phap tāhaira chi phap katā mangla athumla ot sākahai sāshoksi chiva. Phāra chi, let's be hopeful. Yeah. Arui chi sākhavai chi, yeah, sāhaora ma. Ini chānphai sālaga kachungkha, inala ngahānhaira, kashok kazang kachungkha ithum shākhui nganākhuira ringphāhaira. Arui chānphai hi kupsangphai sāhaosa. Khanao sāda closing remark vang nali atam mingai, khamatainava, arui hikathāwui political scenario, arui leida khalei present political scenario hili, athang kathānabingwuiva kachungkha ngazek haira. Kha ithum, yarui sāda as a public, ithum awareness leilaga, kashok kazang theilaga, kala ithum steps bing hi rāda khalei mangāli. Arui President's Rule li leida lei. Upcoming, we never know, government form sāni kam sāni khala matheimana, election sāni kam sāni khala matheimana, situation hi kathā leini khala matheimana. Ithumli ithum kathāda prepare sālaga, pamkha phāra do, kathāda muivākha phāra do, chili base sālaga, nawui concluding remark kha milu. Tao Sorinthan, arui Meiteina Kuki hi shokhaira, ara solution khuirā khavai sāda lei, khuirā mamanda lei. Ani thāda aruiva makapngarok thura. Yeah. Thāda hithāda je center na ngareolaga, ara solution khuirā khavai sāda lei. Kukiwui katonga mamilala, athumwui kateokha, athumwui ningkachāng, thāda okthuipai khavai hithai, hithai kajiwui, akha thāda rāki kaji thādala thei. Marāsālala athei ina kahāng thāda, athum struggle sālaga nganingkhuihaira. Meiteila, Meiteiwui sāran sāda lei, kala athumwuila, kachikathā kathāda center na kasui sāda chang, thāda athumli, nathum hithā mathālu, nathum hi pai kajila rārā sāra. Atam hitharan, ishi yur china yurna, Manipurwui Naga public bing, CSO bing, Nagawui mibing hi, yaruibing hi, kali vāra, kala kali nganingda lei, kaji question hi thuklāk ko. Anishili compare masāpaithura. Anishiva, anishiwui position chili nganinglaga zatzatda lei. Teolala chunglala, arui settlement akha rāra. Chi atam chitharan, ishi Nagana, ishi Manipur Naga hi kali pamsāra khala kaji question haklāk kahai akha lei. Hivak ithum tokli thāda, ishiwui peace li, ishiwui solution li, ngaraishonlaga ithum hi zingkum karangkha vāra khala kaji question la lei. Okay, thaklāk eina ungshung haoranu. Yang, in the meantime, ina sāngasakngai pava, Tangkhulwui, Nagawui CSO katonga, khokkha sālaga aruiwui jancha hili, Tangkhul particular, Tangkhulna vāki kaji hi khikhala, sāra, sāvāki kaji, kathā kathāda rāra khala kaji, Tangkhulwui community as a whole sāda roadmap hi khikhala. Mina phungapa hi ishiva plan malei. Nagawui sāda UNC na khi semda leikhala. Hila phungapa lei. Mi tarākhana matuingarokda lei, district role belt zingkum chiko kahaira. Arui thāda talk, talk. Arui FMR la zingkum khani kathum kahaira chang. Chiwui khikha progress maleimana, talk, talk sāda after talk, after talk chang. Ishiwuiva. Aruiwui situation hi, akhama Kukiwui solution teolala chunglala mayāngarok kahai chili Kukina athum ngashit kapai leilui. Arui thāda khonzangarokmei, after some, a few years, athum ngashitluihaora, Tao Sorinthan. Okay. Ishiwui kali ata zangra khala kaji, kali plan sāda leikhala kajina. Chieina, MLA bingla, MLA tharāwui roadmap kalikhala. Athumwuiva MLA tharāwui mission already leipinghaira. Separate chili nganinghaira. Athumwui, no, khikhabing undergo bingna sālu kaji chili sāhaira. Apamlu chili pamhaira. Aja minister makhuipaimara kaji eina tangda threat sāhaira. Yang, chongthang Birenli mangkhuntakha, chili nathum khikha masāpaimara, talk masāpaimara kaji sāmamān khuntahaira. Yang, athumwui step khuida leida. Yeah. Aja government form sāra kajili, akhala mazangpaimana, ishi mazangpaimara kaji nganingluida lei. Something athumwuiva zatda lei, ishiwuiva kachikhala. Hāngyangna. Chieina hiwui vang wuk khanangmeikapa. Chieina athei ina hāngpholi hānghaola. Naga miyur semkasei, ithumwui society semsei kaja atam tharanli, kala ngalei ngāksei, ithum defense sāsei, mina khangatei sāki jihaira kajiwui. Hiwui ngalei kakan, yur semsei, ngalei kansei, yur semvāsei kaja atamliva, BJP, Congress, Ashang, Sorinthan da makhaipaimana. Ithum katonga hi Tangkhulnaona. Ithum katonga hi Nagana, nala Nagana, ila Nagana, nala Tangkhul, ina nali darkar sāi, nala ili darkar sāi. Issue rākasho atamli, Tangkhul kakanli, semkakāli, phei katekpala, lairik kapi katheipala, laa sā katheipala, tui matui katheipala, lan khaleipala, pamshap khaleipala, naomei kapthei katonga darkar sāiwo. Hiwui idea li ithum ot sāsei kaji dala. Kha ithum issue kachungkhali controversy sālaga, ithum khalatta thāda atanghai, atanghai. Tangkhul Naga Longna any crucial la sālāk kahai, thāda issue li, critical sālāk kahai issue li, Tangkhulwui kathem tangmei kachungkha ngahokhuilaga, hithāda sāsa, hi solve sāsa, hithāda kaji roadmap kasem matheimana, aja rāshungda. Raiwui Kuki Naga rai chila thāda atanghai chiwui mangāli ceasefire wui kashok chila, hili khikha sā, hi khayek maningmana. Ila Tangkhul sāda iwui right lei, matuikhavai khalei, matuimei. Ajala rārāda khalei hi, athang ina UNC wui meeting li kahāng chi, Nagana victim tāra kho, jiakha Naga victim ungtāhaira te. Thākha aja ithum khi step khuisei. UNC nala athang kahāng thāda Manipur issue li Naga kathem thangthai katonga holaga hithāsei kaji toilāk einala maleimana. Thāda Presidential Council ngavaiya, try try holaga thāda agenda chiwui eina zathuihaowa jidala. Kha aja Kukina sāda khaleiva chi maningmana jidala. Athumva intellectual kathem katongana roadmap akha semhailaga under chiwui umbrella li katonga branch kachungkha hailaga ot sāngasakda lei dala, chiwui mangā khuida lei dala, Meiteila. Okay. Akha khalei, makhokha makasā thāda kathei dei. Meitei, when the common issue comes, they will all unite together, stand together. Sorinthan, phap tālu jang. Ithumwui va chidala. Chieina ishiva chikathā intact eina akhana akhana ngunta kathāda kateoteo maram kaha kaha sākhavai maram khaleipali issue li focus masāla maram kateoteo individual level li ithumwui bichar sāpam focus sāpamda lei. It is very unfortunate. China kannarala rala phai. I eina conference house wo. Ilila mi tarākha shokli haora. Hao? Ilila backing tarākha leira. Chi tākhanar khipā. I eina i thāda, ishi conference sāngarok, na eina a sāngarok pamsi si chi. Ajawui chānjali pāng maphemrala. Chieina katonga chi, nala Tangkhulna, ila Tangkhulna da phaninglaga, nana shoisālala ini ngasansa wo. Yeah. Ina shoisālala ini ngasansa wo. Hiwui angle li va mazattheima. Chieina athang kahāng thāda, Meiteili mangarumra, Meiteili mangasomra, ithum ngateiki kajina kaji chi. Chiva khamor eina matuilaga ngateiki kaji maningmana, ot sādaina. Thākha Meiteili mangarumra jiakha arui 5 years plan ishi khi sāra kaji arui yekphoksa wo. Athei ina kahāng chi, thākha Hill University akha leihaosa, Medical College leihaosa, RIMS wui branch ngarai kacha AIIMS wui eina khuihaosa, shongfa Imphal matāla zatkhavai ngaranphok haosa. Ithum economic setup sāhaosa. Yang, hibing sāhaosa, doctor, engineer train mihaosa, ayarwui eina khikha, khikha khuihaosa. Chiwui cut off, chiwui kateokha point bing chi, chiwui khikha administration wui connection bing, development, economic wui, banking wui, road wui connectivity hi lāchā phohaiakha automatically ithum mangarumlala mayai wo. Aruiva connectivity katonga paiphongwui haphokla ya, sam jiakha chiwui eina makhuikakha, arui ithum kha khi sāda lei. Ha, katonga essential commodities kachi eina phungda lei. Hiva mayangmana jidala chi. Chipa chi mayangmana jidala. Kha thāda ai, mangarumra chithāra kajipa chi, provoke sākazat chi mazat makannamana. Provoke kasāna khamatai maningmana. Kha reality li, ina khalatta stable sākakhui chi, iva chi khamataina wo. Chieina ithum hi mi, ava aja ina sāda khalei hi mission akhana wo. Akhama Tangkhulwui issue, Nagawui issue rākhara atamli, ilila darkar sāra dei. Ta, for example, i hili mahāngngaimana kha, Arong pāshili ithum problem rāshok haolu da. Arong pāshiwui confident athumwui kashok kazang khangathum katonga ithum kathei darkar sādei. Yeah. Raiva chidei. China na chi US li makhangachee hi. China wui mi kachungkha US li scientist sāla pamlaga pao lead sādei. Meiteili ithumna ngasungra jiakha Meiteiwui kashok kazang ithum rida theira dei. Thāda nali vāri nana Meiteili kathei chi 10% na iva 90% na wo. Hao? Thāda Kukilila khangasobing chithāra. Thāda ithum hi katonga hi inclusive eina ot sākhavai sāsa. Kha ishiva, ai, na Tangkhul makhaning thāda nali ina treat sāpam, ili nana sāpam. Naga makhani treat sāpam haiakha, ashamba mibing chila chunghaora. Mi hiva kaphāla makaphāla leisera. Kha kathānna strong kathem thangmei theikhavā darkar sāya, Varivarali kathei kathānna darkar sāya. Chibing china thānmilu, ithumva shurka, ithumli bullet nongmei theira thāda shichinglu kaji mi. Chithā mina ithum. Chieina athei ina kahāng chi aruila Meiteili mangarumsa ithum ngatei haosa jiakha Kukiwui thāda ishila demand na sāhaosa. Imphalli mapamluisa. Yang, MLA bingla shokserao. I will be the first. I will be the one who stand in front. I vaoke, ina matuike wo, sāmike wo. Kha china khi tongkhala jang. Ishiwui chi preparation kuphaila. Ishiwui chi ground work chi kuphaila. Ishiwui chi homework kuphaila. Kha homework chiwui preparation mathāda maleila thāda bangda sāphākha chili sāziki chi, tanarki chi ithumna wo. Okay. Yang? Chieina hiwui hi, lastly ina thāda hānghaoga atamla khuihaira da, sorry, thang ringphālāk haira, ningshilāk haira. Tangkhul kaho society miyur, Naga kaho society miyur, ajawui hili mina 10 phaningakha ithum 100 times phaningki kaji atamna. Mina 10 ot sākha ithum 100 times ot sāsa kajina. Mai ina sāda khalei chi yonla nguila ili suggestion milu wo, thāhaoka wo. Yarui pheipāng khalala saikathāda mashoka sho. Hiva force maningmadei. Kha ithumwui mi akhala represent mavāsā chi, athumna thāda decision khuipamma jidala. Athumna khamashung thāda matuipam khayepamma jidala. Kha ithumva zangngaina iwui ngalemli mamatui khaleila mikumo hiya na le azat maili la yangkhangarok leidei. Mamatuimana jidala. ADC wui bill, Article 371C, khuishok katonga ina thāda phayekdala. Hāngda thākha khamathābing chiva kali vāhao. Khamathā 10 mangla kazang chiva acknowledge masāmima. Khamathā 10 sā, zakashi akha, kashoi akha ungkazangli, kashoipa chi pick up sālaga jang, ishiva viral thāda zawa, social media li ngayaowa da. Mai mikumona nala yonra. Arui nala Nagawui hina sāda na, Naga sāda Nagawui khikha eina sālu, nala vānguira wo. Meitei chi haolu. Mikumo nguiserpaiya da Sorinthan. Kha ina hāngda khalei, ina sāda khalei chi, tharuk shiniva khamashung zangda leida. Mina katomda leida. Thākha chipa chiva, khakhuisiva. Kha shini chishatpa chiva ignore sāmihailaga, khangui kateokha akhava kazangli pick sākhuilaga chang, hi kakashung society mahomana. Chieina ishi Nagava, arui struggle on the process. Egypt ngaleiwui eina Canaan vāzangkhavai kazat thāda shongfali kazatna. Tarākha something, so many things or so many kaji kala rāra. Kha we should be aware. Athum, ithum mathālāk eina tackle sāphalungra. Mosesna, Joshuana mathālāk eina awui miyurbingli thānlaga kazat thāda zatra. Ithumwui, chi Egyptwui eina arui Canaan vākhavai 40 days kazat atam chili, mi kachungkha complain sāi, mi kachungkha thihaowa, mi kachungkha kameoli khoroma. Aja ishi chiwui stage thāda zatta. Chieina hili kaphā sākhaningra, Meiteili mangarumpaimara, mangasopaimara da matuira, Tangkhulwui aming mahāngngaimana, thangkha henhaiakha inala hāngshokra sāra. Chief Minister wuili vākha athum pamsā. Meiteiwui Minister wuili vākha athum pamsā. Office li vākha athum pamsā. Contract athumna tamzatsā. Scheme athumna tamzatsā. Nagawui kathāna. Senapatili kapambing hi khavaomei, i hāngshapa. Mi CM wuili athum chungmei samkaphangda. Ithumva darkar khalei atam chili, iram naramwui tara maleithura, shongfa semmilu da soivākhuida. Athumva pheisā ngasai zatta. Iya mi mahāngmara. Kha thangkhava hānghaora, da Sorinthan chang. Chieina Meiteili mangarumsa jiakha Tangkhulwui CSO bing, Naga CSO bing, CM li, minister bingli, Meiteiwui contractor bingli mangarumalu. Mangasolu. Hāngphāphā kajina Imphalli katāliva chang. Hāngda khalei matuida khalei CSO akhavabing chi, Imphalli Meiteiwui contractor kashāng kashāngbi, pheisā kasimbing athum hotel li mangarum pingrumlaga pammawo. Flash ngareolaga pammawo. Amvunla kapkhuihaida leiwo. Khikhala? Nachongthangla china example na chi. Chief guest chi Tripura awunga chi ina hongdala. Kha ina hokhung program li mazangpaimara da thinghai, nala thinghai, ila mathutdala chang, nala mathutdala mani. Kha UNC wui mina vāsamphangdala. Na phanit, na chi answer miyanglu. Ithum hithā, hina kachitheiva, chithāda ot sāzatda leiwo. Ukhrulli vaora, Meiteili mangashipaimara khavāva chi, rāchili minister li zangmangarumla pamsāra. Ara, ina photo kapkhui kahaila khalei. Thangkha hi flash sāmira. Chieina, chi haiser haosa. Ateina kahāng, Tangkhul miyur semkasā, Naga semkasā chili, nala ili darkar sā, ili nala sā. Phei katek khampeopa katonga khuikhuilaga Naga vang essay one nganingsa. Aruiva ithum Naga hi ningkhān khikha sālāk eina nganingkahai miyur maningmana wo. Chieina, ila Nagana, nala Nagana da phaninglu. Iwui kateo kashoi chiva mashungshoksa wo, pheomisa wo. Nawui kateo kashoi chila mashungshoksa, pheomisa wo. Thāda ina kateo kashoi kachili, ithum khalatta nganāngaroklaga Meiteiliva khikhala masārarmara. Kukili mamatuirar, thākha chi Kukina sāda lei mashungla. Meiteina sāda lei mashungla. Thākha Naga khipā, Tangkhul khipā, Meiteili kharala, paper li matuina, kapino. Khikha maleimana, kha ina kashoili, nana kashoiliva. Thāda thona leina da social media li ngayao, kakhayao otna. Mina kakashungna da makhuimana. Kha ithumva ning kateo mi maningmana da Sorinthan chang. Iva, thāda struggle sākahai iwui mirinli, zingkum 10 lānghaira. Kha Varivarana ili aja rāshungda morhohaimana. I chiwuivang Varivarali ningshi. Aruila Varivarana apong chungkhali ili shichinga chang. Chieina, apam atam akhali Senapatili Neiphiu Rio Nagaland wui Chief Minister hokhung chi iwui idea eina, i first ina contact ina hokhungna chila. Chili ina hokhung Naga Christian Forum chi ithumna haokaphokna. Kha lastly, yuishihaida committee chi khangatei rāsing china. The same aja Meitei kachungkhana Tripurawui awungali theimasui, theimasui, ajawui program thāda khipā masāmana, masāranga. First na ina hokhung hina chang. Kha ithumwuili phap tākhanguili haida mai, phap tānguiki chiliva, iwui miyur sāzaki chiliva, ina yonlapai, mayonlapai, ning haklāk eina ina chang, chipa chi i honor kasā tuimei. Now, chithāda ning haktheisa. Tangkhulwui president pala, kathāna pala, UNC kathāna pala, yur kathāna pala, yaruina maningchāngthura shoi jiakha ala state dong sāranu. Ala yarui kaphanin zatlu thākha. Ava chair machihomara chi, yang? Nakha mi khayong khayong pali phapam. Thākha ara khamashung khipāna khayong chi chi, bichar sālāk khuishongroksa chila, ava mayonlākmarala sai. Ha, awui tungli complain maleimala. Aja ashang iliva khi leikhavai leida, even thāda platform li khuishoklaga matui chieina khaleimana da. Even nobody, iliva khipānakha yangshikhavai maleimada. I straight sālāk okthuipaida. Kha ava kathāna sālaga ava khangui tarā sāda leida. Ava contract ngapai zatda leida. Yang ava pheisā ngasai zatda leida. Ava Meiteiwuili pheisā khuida leida. Gari lomingasakda leida. Mahāngngai chine, gari lomila thaoda khalei mi leiwo. CSO kathāna kaikha. Chi kachi vāwo kaji. Ha? Yo, Sorinthan. Ithumva Varivarali kathei miyur ngasāsa. Ning haksa, ning haksa, ning mateosa. Arui politician sāda khalei akhabingla, atu adala, holo pamrumsa, zangrum, zangrumsa, vangrumsa. Hithāda semlaga, cho nana hi part khuilu, nana hi khuilu, chi ithum masāsa kaji tui manda. Chikathāva masā mangarumra, chikathāva masārarma. Yang, ning teolāk eina thāda MLA kaikhala, ashang zangra jiakha i marāmara. Khita. CSO kaikhala. Thākha i hi haklāk eina taola chi. Thākha i khamashung akha leisāra. Ili ngacheeakha, khi ngacheekhavai leida. Chieina, ithum phungapālaga okathui society mareisang yaomana. Mareisanglākmara, achālakha ithum Tangkhul phungapā eina okthuida kathi kasārla chungkha shohaira, ara chiwui atam maningmana. Movement chi yur kathānabingna haophokmihaira. Chikum ara ina athangla i khangateili kha hānghaira. Nana ina theiki chi. Aruihon atam maya people wui movement ko. People wui movement eina ithum solution khuirāra ko, Tao Sorinthan. Chālaga group akha, organization akhana ngahongli zatlaga kaplaga thāda sā chi atam atamna. Aruiwui atam hiwui democratic sālāk kahai India wui atam hili okathui globalization hili, ajawui world hiliva people movement eina ithum solution khuirāki kaji ko. People movement eina ithum kaphaning ungshungki kaji ko. People movement eina nawui iwui right hi justice sāki kaji ko. People movement eina nawui iram iwui ramli development khuirāki kaji ko. Maningakha corrupted kasā corruption mibingna okathui munghai ko. Chieina corruption shimisa jiakha people movement rāra. Mashun chi theingasaksa jiakha people movement haophokra. Chieina ina already hāngkahai last sāda, until unless people movement marāranglakha, ithum katonga hi akachang akhala maningmana. Aremawui arema thāda matui kachang, mashat kachang, hāng kachang mamei. Aja Manipurli okthuida khaleila, aja Meiteili mangarumsa jilala, ithum budget ngateihaosa jila people movement na rāra. FMR hi success sākhavai sāsa jila people movement na rāra. Nagawui solution khuirāsa jila people movement na rāra. Kaji hi hithāda hāngngai. Ningshilāk. Okay. Ningshihaira ojā, ashang inila atam kachāpak masamphangda, aja atam chāida, atamla kasāng kakhuing sākahaina aruila sāsa, concluding remark chi. Ma, ma. Kala mai issue hi sensitive sālāk kahaila kachungkha leipapamda leiya, kala ithum aluklila misunderstanding wui mong eina kachungkha lei thāda theokida, aja platform hiwui mong eina nawui vang einala hāngmipailakha hāngmingasak kahaina, personal questions la inala kachungkha ngahānhaira, kala ithum Tangkhulwui vang phākhavai kachi general questions la ngahānpapamhaira, nana ningtharlāk eina nawui wuklung eina share sāmikahai chiwui vang chung ningshi appreciate sāya, nana athang kahāng thāda ithum yur akha semsa jiakhava, mi akha khanina maningla katongawui sākathei kathei tinao chi khuirālaga equal contribution, equal effort milaga sāki kajina chiwui vang ningshi, nawui sāda khalei saikora athem themmeiranu, mangā vāmeiranu, ithum kathānabingwui alungli zanglaga khokkha yangkha sāda, effort mingarumlaga khamathā khangachei ithumli khuirāranu kaji best wishes khami eina sāda ningshihaira ko kaji hāngluishitda lei. Kala aja episode hi yangmikahaiya yarui saikoralila ningshi kachungkha mida lei. Aja ojā Ashang Kasar ini chānphai sāngarumlaga ithum kashok kazang kachungkha theishingkhuihaira. General sālāk eina discuss kasā maningla, mang machila, awui personal wui level einala ithumna ngahānlaga kachungkha kashok kazang theishingkhuida ithum arui phap tāshingkhui khameila samphanghaira da shitsanga. Matailāk kahai akhanava ithum Tangkhul, ithum Naga yur akha sāda ithum khokkha yangkha kasā darkar sāi kaji hāngngarok shonda lei kha ithumwui khiwui eina mi katongala chi sāngai jina kha khiwui vang masārarthukhala kaji ithum khanuithotbing ithum mi kachungkhana question sāshonda lei, mi katonga khokkha sāngai, khokkha masāngai pam leisāmara, kha khokkha masārarda leimana. Root cause hi khikhala chi ithum phākhuisa, situation hi sensitive sāda lei, volatile sālākda lei, hi ithum phāmanālaga root cause hi khikhala chi ithum theishingkhuilaga kathānabingna khamathā sālala ithum katonga misa, athumli makakapai leisāla, ithumna positive sālāk eina criticism milaga kathānabing chinla khuisang thei jilaga ithum collective effort athang hāngkahai thāda yaruiwui kakatom, yaruiwui support mazangakha ithum hi otla sāshokshi marāva. Yaruili phap tākhangasakla darkar sāra da khui kashok kazang hi yaruina phap tāhaiakha kathānabingna thānda khalei chila mathāmeida katom milaga ithum athei khamathei samphangra kaji hi kachihān shitkasang lei. Ningshihaira ithumwui social political issues ithumwui thāda discuss sāmamanra, nathumwui positive sālāk kahai feedback comment chi mimanlu, ithumna mathākhamei chānphai sāshok khavai hotnā maman kaji hāngluishit khangai nathum saikorali ningshihaira. Next episode li samphangsa luishitsa.